Ача-пӑча тата спорт лапамне йӗркелесси, картишсене тирпейлесси, урамсене илемлетесси. Йӗпреҫ районӗнче кӑҫал 8 объект ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене халӑх ҫӳрекен вырӑна тата кил картишӗсене хӑтлӑх кӗртесси программӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Палӑртнӑ 8 объектран иккӗшӗ Йӗпреҫ поселокӗнче вырнаҫнӑ. Свердлов урамӗнче пурӑнакансем, сӑмахран, асфальтлӑ ҫул ҫуккипе нушаланнӑ. Ҫуркуннепе кӗркунне урама атӑсӑр тухма та май пулман, техникӑпа ҫӳреме те хӗн пулнӑ. Малашне кун пирки манасса шанаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ку ҫулпа утса кайма лайӑх пулать. Ачасем питӗ велосипедпа ярӑнма юратаҫҫӗ, роликпе те ярӑнаҫҫӗ, чупса та лайӑх ҫӳреҫҫӗ. Ҫул тӑршшӗ 600 метр. Ҫынсене утма ун хӗррипе тротуар йӗркелеҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн Свердлов урамӗнче ача лапамӗ те хута каймалла. Ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ. Йӗпреҫ поселокӗнчи тепӗр пӗлтерӗшлӗ объект – канупа культура паркӗ. Ӑна 3 тапхӑрпа хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫакна тума ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗ пулӑшмалла. Иртнӗ ҫулта пӗрремӗш тапхӑрти ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Кӑҫал пирӗн аялти сценӑна, пӗве хӗрринчи тротуарсене, велосипедпа ҫӳремелли ҫулсене тӑватпӑр. Тепӗр ҫулхине валли ӗнтӗ пирӗн онлайн-голосовани те ирттертӗмӗр. Ҫавӑнпа та халӑх йышӑннипе пӗр третий этап те пӗрнет, виҫҫӗмӗш тапхӑра тепӗр ҫул валли хӑварнӑ парк территорине пирӗн ӗнтӗ документсем хатӗр темелле, тепӗр ҫул валли ремонт тума та. Ҫулла велосипедпа ярӑнмалли ҫул ҫинче, хӗлле йӗлтӗрҫӗсене курма пулӗ. Кану паркӗ поселок варринче вырнаҫнӑ май кунта Акатуй, ял кунӗ тата ытти уява паллӑ тӑвӗҫ. Ытти чухне те поселокра пурӑнакансемпе район ҫыннисем кунта туллин канма пултараҫҫӗ. Кунта природа та лайӑх, шыва кӗмеллисем те пур. Ҫамрӑк ачасем валли вот спортивный мӗнсем тумалла, кӑшт улучшать тумалла. Ҫитес ҫулта парка малалла илемлетӗҫ. Кану, ачасене вылямалли ятарлӑ лапамсем, тимӗр ут лартма вырӑнсем пулмалла. Паркра тата мӗн пулассине ҫынсем хӑйсем палӑртӗҫ. Ҫак тӗллевпе утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш Республикин строительство министерствин элчисем кунта пурӑнакансемпе тӗл пулӗҫ. Канупа культура паркӗн проектне пӗрле йӗркелӗҫ. Йӗпреҫ поселокӗнчен республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев.